Nunatsinnit saikuantorluni unamnersuarnerit maniitsumi ortuupaapqitaqusimanernaaningerlanaartut uanialkaatassiami tigusilaarilluta takussavagut siuliani alkaatinnаарtumi ammaanersiornertigusifiilaarlu takuteraatsigu maanna unamminernik takutaqalaassaagut inerneritaaqqumiutingikkaluarluit inersimasuunerusut unammineraannit takuseqarsalluta emenu illersuurnissumu qattapuilitsersuut imalunni anu iliorsinnaanermi tukatitsino unammiaangat tukatitsissutiisarpu taalu puinginnayoqqutaalu qanu kukkusimanginnersu taakkaallaavialu aiwaanerlut ayorsermu Maniitsornut angutit inersimasut nuumiunut hoollikkaartik frikampernaat takussaarput 잘마시기 준비! 시작!
taekwondo unammissutit ilagaat napisariaqattaartarnerit siornatuut napisariartarnerni qisuit aternerartaraluarput maannali atortut аллангуорсимасут уqaatigineqarpoq Nastuunissami kvalifikationeqqaassuusi napisassasi allariikkasi napissavasi napisisit kisimik ingertarqissapput napisingitsoortut ingertarqissinnaangittat ja tas siornatigu qisuin alinginnaas atornaqartarnikuuppu killoriikkat taakkuamassuk sianni misiliinermi Euroopami nunarsuarmilu unammassuartoqartillu atornaqartartuni atortalernikuuvuut immik sanatitsilluta pisinikuuvuut taamaisittutillu plastikkit ikkuteriarlu tilluneqarlut napisartut taawal taassum kingornaam ikkuteqqinaqarsinnaasu taakku atortalernikuuvuut taakkulu mattunerput qisuinnarningaanni taamaasitlut atsaginsoort misiliisoqarnaran inuusuttuaq nukappis nivissallu tamangayaavimmi itigarpaat taakkua napisassaraluati nunarsuarmi unammisutigineqartartu atortu assiingitsut nunatsinnit atortalerusunnikuugut aamma siulersuusu aamma taan isumaqataaffialuu tassa perusuttalernikuuppu Euroopami nunarsuarmilu unammisoqartillu atornaqartartaakkua aamma tamaan misiliittaaqarfigaluillaam sungiusarluartarni assammati unammisartut
시작. 준비. 시작. 하나, 둘, 셋. 시작! 하나, 둘, 셋! 잠깐만. 하나, 둘, 셋! 하나, 둘, 셋! 잠깐만. 하나, 둘, 셋! Maannamo ingerlasimanarsi unersorneringerlunaat qanu issimo Des ingerlalluaqaagut nuannivippo aam aqutsine imatut ippinartoqaavinnani suntamarmi saqayakayaaginnarlun ingerlagam nuannivippo unersornera allartinnaani ilaati soorluqaatigaarsi unammino kontaktsportsiuami taseemino attortaarluni aamma unammisoqartarma tanorma yoqusartoqartarsimanarlun Des qoinartum ukiman aam soornam uksungiisarnikugam ukiappaalukaatsinni aqussinaanissa pigamikki annertnerusum ajoqusartoqangilagu soorna ataasiakkaangui malinalaartaralorpisia ajernerusum pisoqangilaq taakon soornami nammin illersornisam aallavеqarpo koriamingaani aallartippo taavli koriamingaani tasnuarsuatsinnu siammariartuarnikkuulluni taam tassanikam ineriaaseq inui eqqissilluta ataqqaqatigilluta inuoqatiginisarpun aamalu silarsua eqqissinartoq imalinunarsuarp eqqisnartuunissaan sorsoqataassaalluta imat sorsun imaatungikkelarlum piseppeqataanissarput tassaniittussaawo taamaatim ilaasertausungiisartarpap ineqatimin ataqqininnissaani taawul aama pissuserissаарnissamik ilinniartiitarpap inuoriaas allaanerusarami taakunani ingerlaarnitsinni taanut ааllavialu ilaasertaumaanak aam erserittoriussuup pissuserissаарtil nuannersumi takutittilluartoriussuup maannamo unersornermi peqataasut qassiusmappamita sumingaaniarsuuppal ja tas inui trismissaan avataningaani tikerrappu tassa illoqarfi arfinillit kuitaaningan aallartikut qaqortor taannarssaq nuuk maniitsoq sisimiu aassiaat taakkua peqataapu unersornermi maani manitsuminnissinnaama ataatsimерsuarput taanna qalermit naammassinera Das am nuannersin naamas qarpo tas aterp taaguutiinkuusa qonatsaakon forbund allangortikatikalaaling
kadaalsu taaguut tinillutas kadaalnaan taakottot kattufiat taamat taaguut qalerpuut inattisitu taamat inissippa taan amnuannartigusorissuarput nammitsin oqaasaq atortu oqarsinnaangoqarta soonami nunan allani taaguuterpu tuluttu taaguut taan atuinnassoo naatiserneran taan KTF atortuanassoo tässä qilanaarteruussu kuitaaniittussangorami qaqortumi unammersorn ingerlakkumarparpa neriutiguarp taamnikkussami koreamiut tikititassau sungiusaasut tikerersmassasu nallertinnaku qanu taakku nasootilaarsenavi kooriamiu taakku sinerissamaangalaasappai malunni arlaanni ilaansoorlini sungiusaasussaapp tässä koreamiut ukiinmarlinni maan tikitin tässä koreamingaan anisinnaatitaagam ukiinmarlinni taa ukiinmarlintaakkua maan Nunatsinnit atussamarparpu sungiisaatillu sineretamaavia avannaaningaani qaanaamingaani nanertikillugu angalaartarumaarput misili sungiisaaseriarlut taa misiliiserlu taamaasillin ilaasortqarniarnik annertusaaneq ingerlaanqarniassama kuyaqusuppunga maniitermiu asnuannivip tikeraarlugit aama innuttaastaakorntot artungikaluartulluuni nuannersim takititsigami inissarnertoruissuuput nuanneqaat taamaatim aaqqissuisin quyanaruissua taamatu nuannersim tikeraatoqartismaneran